Naidi logirok, ang nirokno phunuknai tini. O nok bisingo tamo tamo tong, thung nirokno phunuknai. Nai tongdi tabok. Pen rok kala ha mwsang ya haiphano. Naidi nok bisingo tamo tamo kaijak tong naidi. Le nok bisingo iko malik bo tongo. Halengkha tomato sinable. Tomato. Yaphang ta khaibo yaphang le hairok khe. Balai, balai o first ni balai burano ragwi ma rwgo. Ragwi rwya hinkhe bophang hiligwi buphang rok nosto wngo ta. Oh, haikhe cutting khai ma rwgo na? Balai o bura burano, agini bura balai first time ni abono hinkhe haikhe rai ma rwgo. Khe rai rok hinkhe buphang bo belai kaham wngo. Hinkhe sakani bwthai rok kotor kotor khe wng ta bathai. Bwthai le thaya khona? Thaya kho, bubar phangsa phangnwi pela ha. Ekdom naithok. Naidi. Nwng le kwsrang tongo hai se. Kosto khai mankhe, kosto khai khe phol mano. Hai bile? Hai khe je bekar tongnai rokno ang ma sago ta. Sari akho. Omo hai khe nogo achugwi tongyagwi bekar rok bo. Hai khe 100 ta buphang phano nai nokhola o phano kaidi. 100 ta buphang kaikhe hinkhe kisa le manwi le. Hinkhe ang bekar rokno bo sago ta. Nogo tongphuru hinkhe hai achuk ta tongdi. Kisa yakno kwsrang khe ma khainai. Hai achuk tongwi le bui roya. Oro koita rok buphang kana? Oro 300 ta buphang. 300 ta buphang khe kaisa bwswk kg rok thaibo? Thaisa, phangsa bathai thaiphuru hinkhe 5-6 kg rok nai ta phangsa bo. Ang to omo bai se motamoti cholnai khna. Tomato bwthai rok, tomato buphang bang aswk kuchuk khe nukya, tabuk se kuchuk khe nuk ble, omo mane ha kaham ni bagwi ne. Omo hai khe mane toi thangkha hai ble na. Naidi loge rok bwswk tomato buphang sa kotor naigradi. Twma khe borok bo ha masa kha khe borok bo toro, chwng nok rogo kaimani ba ha bo kwrwi mane muski rok bo masa ya, mungsa bo masa ya hinkhe ba borok bo tor maya ta, hinkhe omo hai khe joto twi alida. Hinkhe boni muski, boni aborok chajaknai chamung rok joto mankha hinkhe, hinkhe toro ta. Hinkhe omo bwthai thai phano hinkhe, mane ha bo se nang sinai na ble? Nangya, o buduk khai rwjak. Oh, budugo khe? Oro bokjagwi tongnai ta. Ba, thik tongo. Mane kuno hago, mane singcha mingcha rok khe nangya ta. Ha rok nangya bwthaio. Acha. Hinkhe nirok bo nugwi mankha na, nirok bo loge song, nirok bo khaidi, tomato. Tomato ya, mane jekunu phano hamne hai ta tongdi, hai ta, hai hwnwi kok sibile na. Je man mano khaidi. Hinkhe omo ta phal, omo joto bwthai thaikha hinkhe bwswk bo rang aji manai, naidi. Motor hindi, motor hindi. Joto khaima khe.